Cavuta vakadua na vosa ni vakavinavinaka. Nodaru Kalou e se bera vakadua ni veisau. Koya se koya, koya tiko ga mai na siga sa oti me yacova mai na mataka ni siga nikua. Se mani vakacava na dredre ni bula o lako curuma. Laveti koya tiko ga ena mataka ni siga edaidai. Daru dolava vua na yalodaru ena mataka ni siga nikua ni se bera ni rogo vei kedaru na vosa ni Kalou. Daru vakatara mada na Yalo ni Kalou me na yavala ena mataka ni siga nikua ena nona vale. Ko sa tiko rawa ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Father, come and have your way in this service, Lord. As we're about to hear your word, God, prepare our hearts. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga, ko ni se bera vakadua ni veisau Turaga. Kalou qaqa, sega ni veisau. Vu ni vakacegu, dau ni veitalevi, Jiova Elohim, tudei tu ga, Jiova Elohim, tudei tu ga. Kalou qaqa, Kalou qaqa, sega ni veisau. Vu ni vakacegu, dau ni veitalevi, Jiova